I tērā tau, kāre anō a Atawhai Tūpāia kia paku whai whakaaro ake ki te kuhu pūtu rīki. I tēnei tau, koia tētahi o ngā wāhine tokotoru e whakataetae ana i te tohu kaitākaro rīki wahine o te tau ki roto o Aotearoa nei. Hei tāna, ko te hātepe tohu i te kaitākaro o te tau, tētahi hātepe e mārama kehokeho ana ki a ia. E hītekiteki ana i te rārangi poimate, koinei te ao o tēnei waewae kakama Māori. I normally just go there to support my friends, so having me being nominated is quite like a dream come true pretty much. Ko te whakatika i ngā wāhanga tākaro mā ngā rarauhe Kiwi i te ata nei, ā, ko tētahi o rātou he uri nō Tainui waka, kua tohua ki te tohu kairangi wāhine o te tau ki te pō tuku taonga a Te Uepū Rīki o te motu, ka tū ā te pō nei. Engari mō Atawhai Tūpaea, he aro tonu anō ki tōna mahi i runga i te papa tākaro. Playing in the nines it's totally different. You don't have that much support on the field, you've only got a nine, you've got more room and it's just going to be a great game. Me te aha, hei tā tēnei uri o Tainui waka, he rerekē anō te hātepe mō te kōwhiri i te toa whakaihuwaka wāhine o te tau, ā te pō nei. If there are women out there who have kids, they can actually do it, they just need to put their mind to it. E riro kē ana mā te kaha o te whakatupu i te tamaiti e tohu, me tētahi āhuatanga atu anō. Half of the team pretty much have children and that's all we kind of talk about, but um we do talk about the guys as well. He ohorere ki ngā tāngata e kōrerohia nei. There's a quite of a list, I think it's like Sam Burgess, um Shaun Johnson's for his stepping, there's a lot of them, the girls might ground me about that. Haunga anō tēnā kōrero, kāore anō kia hipa i te ono marama tōna mau i te poraka pango, ā, kua rere mārika ia i ngā whakangungutanga ā-kapa. Nā whai anō kua tohua ki te taha o Kapamuri Te Wila Fotomoala me te kāpene o te kapa, arā, a Serena Fissel. I actually look up to her because she is a mother, she works, she's been playing for a long time. As for Tuila, she's in the middle, so she does all the running up the guts and all the strong stuff. Hei ko tāna mā te kaha anō te wahine e eke, ahakoa ko wai. Just keep going, don't give up, even if you have six kids, just keep going, try it. He kura huna mā ēnei wahine, ahakoa ko wai katoa, a te pō nei. Ranira Harrison, mō Te Karere.